Цӕгат Ирыстоны минӕвар Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы сси Лӕгкуты Вячеслав, снысан ӕй кодтой ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Кандидатты хсӕн ма уыдысты Дауыраты Эдуард ӕмӕ Сурен Манукянц. Фылдӕр хъӕлӕстӕ сӕмбырд кодта Лӕгкуты Вячеслав. Бафтаудзысты ма уый ӕмӕ Лӕгкуйы фырт раздӕр дӕр дыууӕ хатты уыд Цӕгат Ирыстоны минӕвар Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы. Ӕхсӕзӕм ӕмбырд йӕ куыст фӕуыдзӕн нудӕсӕм июны. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайынц 168 адӕймаджы. Ног минӕвар снысан кӕнынӕй уӕлдай ма фембӕлды дзырдтой республикӕйы коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй, стӕй Уӕрӕсейы Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссынмӕ регионтӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Это огромная Ӕхсӕнадон палатӕйы егъаудӕр фӕз у. Йӕ фӕрцы иуварс кӕнӕм ахсджиаг фарстатӕ, се хсӕн адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм йӕ фӕлтӕрддзинад, йӕ квалификацийы руаджы ӕппӕт хъуыддӕгтӕ баххӕст кӕнын дӕр йӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уый.